Dawqcawq puq ma lawr. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq maqaer, maqngeur nar aqyuif aqnyir Aqkaqzaq gar Taiq mirkhanq jawr deuq maqaer, Laf mirkhanq jawr deuq maqaer, maqngeur nar Manq mirkhanq-anr bae, Lafbui mirkhanq-anr bae jawr deuq yawqghaq navluf bae-aer ma. Ngaq tsawrmyanr nar, Arjoe, Arjoe arca nar Mawqpov guq le de. Heugar Taiq mirkhanq-anr bae jawrluf ma lawr. Nymr nar Kalizaq pyeuf-awr nae, kar nar-iq saqlaq maeqzaq geuf-awr nae Miqyaer gar mrluf ma lawr. Iqnan laqkhaq caer mir-a, aqyuif aqnyir deuq nae zaqmawr dzoer-eu ma, mae-a, jeq myavpyawq tiqkawv lof-aer mawr dzoer-awr aqlaf tsaf tsaf-awr nae tiqkawv lof-aer maqza ngaeqcawq nga laer. Aerkhawf ni, heugar nymr aryaq arlawr lafkhoer nar โทรศัพท์ pawnae aer ma. Kar nar-iq internet pawnae tiqkawv lof-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer tiqkawv lof-aer dzoer nya mirnae nae, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma. Iqnan ngar ngaeqkeuv lar-euq garkawv nar jir ni arlawr, nymr mirkhanq lafkhoer pyeufluf-eu aer ma, nargawr garkawv tafler-awr nae aqduimaf Kalizaq aqjox lof-aer yawdaef daefpaq nga. Kar nar-iq aqduimaf Kalizaq pyeufluf deuq heulof ghae-eu nargawr baqdanae mirkhanq suqsaq luf ngae tiqjawr, aqduimaf nuima aqjox-aer lavsav nmr. Maqngeur nar aqduimaf saflar Sanqpaq Miqyaer nae tiqkawv lof-aer tsoftsaf heu aqjox jawr nae lavsav taq nmr laer heu garkawv tafler-awr nae, aqyuif aqnyir nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a lawr. Kar nar khoernav maqtser garkawv heulof-aer dovlar-eu mirnae, tiqpov lawnav nar, zawqjir lafkhoer yawqha nuima maqaer, kar nar-iq yawqha-euq tsawrhaq nae yawdaef daeftaf-eu maqaer, ghawqmya jeq aqduimaf sharnoeq sharsawr paq ghae jeq jaqmaeq-a lawr. Yawdaef aqjox daef-eu nuima aqjox-a lavsav-eu, maqngeur nar pyurshuir myawqganq zmq garkawv maqaer, kar nar heulof-aer mirkhanq garkawv nae suqsaq luf ngae tiqjawr aqduimaf garkawv heulof suqsaq aryamq lafkhoer yawdaef aqjox daefpaq nga laer heu garkawv jir ni tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Ardanq bae kawv lawnmr-aq, aqduimaf Kalizaq mirnae nae mirkhanq lafkhoer garkawv heulof javluf ngae tiqjawr, garkawv heulof suqsaq luf ngae tiqjawr, aqduimaf Kalizaq pyeufluf-eu heu Sanqpaq Miqyaer nae aqduimaf nuima aqjox-aer tsoftsaf taq nmr laer heu garkawv tafler-awr nae aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Jarlif lafkhoer boftaq-euq nar, Sanqpaq Yeqsur aernya-eu lawq, aqyawf-aq, aqgaf-eu bawduv ma laer Yorhaq sanqbof deuvma 15 lafkhoer boftaq-euq mae. Kar nar-iq, tsawrhaqzaq aqgeu aqmaqkaq, aer ma Kalizaq pyeuf-eu deuq-aq, aqgaf arbawr-euq uqpyaq yaer dur mae laer. Aqgaf-euq uqpyaq aqgaf bawduv nae tsoftsaf taq-awr nae yawmuir paq-aer tsoftsaf taq nya nar, aqyawf-euq uqpyaq-anr bae aryaev yaev lar-awr nae arsiq siqle taef-a laer boftaq mae. Aqjeq laer aermawf nga nar mawr-iq, aqduimaf Kalizaq deuq-anr lawq, Kalizaq pyeuf-eu heu-aq ma, aqduimaf uqduq tanqnymr le nya ngae maqngeur nar, garkawv maqjav ngae taef Kalizaq pyeuf-eu laer maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae nuima tsaq-eu nar, aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu heu maqshir tiqzir uqduq tanqnymr bae le nya ngae maqaer, maqle nya ngae maqaer, Kalizaq pyeuf-eu nuima yawmuir paq-aer nyaeftaeq taq-awr nae yawdaef daef gar-eu gar aqyawf nuikhanr shir mae. Teumirnae nae aermawf-eu tiqjeq-aq ma, aqduimaf daefzir Sanqpaq Miqyaer nuima siqnya-awr nae aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr Miqyaer nae tsoftsaf taq nar, mirkhanq lafkhoer maqngeur nar gardzer gartaw, garkawv aqjeq garkawv dovlar khawf-awr ngir, aqjeq garkawv suqsaq khawf-awr ngir, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer nae yawdaef daef-eu khoer, aqduimaf-anr bae maqgheu puirlar nya, maqgheu ghawqlar nya. Teumirnae nae aqyuif aqnyir deuq bae ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a. Nymr ghawqmya ghaq nuinoeq noeqshaq noeqshaq-aer jawr-eu paq. Aqjeq mirnae aernar, nargawr-eu baqdanae mirkhanq suqsaq-eu mirnae, kar nar-iq, mirkhanq aqyuif deuq aqyawfmaf zanrsanrkhof aerdov laf-awr nae uqduq tanqnymr bae guiqlanq maqshar nya de laer aer-eu mirnae ghawqmya ghaq nuizanq dawqluf paq-a lawq. Ngar jir ni aqyuif aqnyir-euq nuima-anr bae ghovshaw mir-a. Ngar jir ni Miqyaer gar mr tiq ghaq pyeuf-eu mirnae nymr aryamq lafkhoer uqduq tanqnymr bae le-awr nae guiqlanq dawqkawq maqmaeq ler nya. Teumirnae nae nymr aryamq lafkhoer zmq-awr nae aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf nymr aryamq lafkhoer uqduq tanqnymr bae le-awr nae guiqlanq maqshar ler nya khawf ni, tiqjeq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, zanrsanrkhof heulof jav mirnae maqle nya nga. Uqduq tanqnymr bae maqle nya-eu mirnae, aqduimaf nuima Miqyaer bae maqjaceuq ni maqza ghae-a lawq. Miqyaer jaceuq ma. Nymr-euq aryamq arlawr nar, uqduq tanqnymr bae maqle nga laer-aq, guiqlanq shar-eu garma jav mae arlawq. Teumirnae, uqduq tanqnymr bae maqza le-eu mirnae, ngaq-euq saflar heu-aq, ngaq-euq nuima heu-aq, Miqyaer nae maqtsoftsaf nya paq nya-e laer noeqluf deuq-aq, aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr irkanr jawrluf ngae tiqjawr, nawr Miqyaer bae noeqkeuv nar, jawrnan ngae nan maqaer, maqngeur nar yawqnan yawq maqaer, jawrnan dzeur tiqnan nae, jawrnan dzeur khof nan keuvni arlawq, nawr Miqyaer nae tiqkawv lof-aer tsovtsaf nyani, garma ghawqmya pyawq heulof-aer danr mae. Ardanq bae-euq pyawq-aq, aqyuif aqnyir Kalizaq ghawqmya ghaq Jarlif maqgui nya, arbof maqsiq nya. Kanae khoernav maqtser sanqbof maqdzaw haw-euq mirnae, sanqbof gui garkawv tafler-awr nae noeqshaq luf-eu nar, nawr naqgaq maqngeur nar, taqdawq nar โทรศัพท์ laer kur nga. Anr-eu nar jir ni-aer ma. Nawr yawqnan yawqna luf-anr ma, YouTube bae, internet paw urler-awr nae, guiqlanq dawqkawq aqkaq-eu sanqbof pawnae maqaer, maqngeur nar, yawqjeq yawdawq nae narhaq nya nar, yawqjeq yawdawq pawnae maqaer, nawr narhaq nya nar, khoergar toeqdov-awr nae guiqlanq dawqkawq yawqjawr navluf, yawqnan navluf, nawr irkanr jawr nae maqaer, gar mr gar jawr nae maqaer narhaq nar, nawr uqduq tanqnymr bae maqza le khawf, uqduq tanqnymr le-euq jeq-aer nawq-anr bae Sanqpaq Miqyaer ghaq bifnaeq nya mae. Kar nar nawq nae narhaq-eu guiqlanq dawqkawq khoer baqdanae, nawr nuima saflar Miqyaer nae myantaeq taq khoer maqghawq-ir ni, nawr nuima aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer bae noeqkeuv-awr nae nawr jawr nya mae arlawq. Nawr daef nya mae. Nawr guiqlanq dawqkawq narhaq luf ngae tiqjawr, nawq nuima lafkhoer aqmyanluf Miqyaer bae guiqlanq shar-awq. Aqda Miqyaer-or, nymr aryaq lafkhoer ngar uqduq tanqnymr le-awr nae guiqlanq maqshar ler nya nya. Aerkhawf ni internet pawnae guiqlanq dawqkawq narhaq-euq mirnae, guiqlanq dawqkawq narhaq gar teugar ngaq-anr bae bi ghovshaw naeqlaf. Nawr ghovshaw nya-awr nae, nawr narhaq luf ngae tiqjawr Miqyaer nawq nae gar mr taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-or, tiq yamq lafkhoer garkawv javlar-awr nae uqduq tanqnymr bae maqle nya nga laer-aq, nawr ghaq taqbaq de. Nawq nuima ghawqshaq taqghae, nuima taqcawv. Tiqpov nar, yawqha nae noeq jeq-aer uqduq tanqnymr maqza le mirnae, nuima ghawqshar shar ghae taef-a. Aerkhawf ni, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ghaq maqanr paq-aer taqghae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq nae gar mr heu-aq, ghawqmya pyawq-anr nae gar mr naeqlaf nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer boftaq-euq nar, aqduimaf-euq ghawrmawr mawrdo heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq saflaq mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae Yawsanr Miqyaer aqmyanluf aqduimaf nae gar mrluf mae arlawq. Teumirnae heu-aq, saflar paw tafler-awr nae Miqyaer bae noeqmawr nae Miqyaer bae noeqkeuv nar, uqduq tanqnymr bae maqza le nga laer-aq, โทรศัพท์ pawnae aqduimaf zmq-awr nae internet bae le ur-awr nae, aqduimaf daef-eu saflar Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ghaq maqbaq-ir ni, aqduimaf tiqkawv lof-aer nuima lavsav lavsav-aer yawdaef daef nya mae arlawq. Maqngeur nar, aqduimaf yawqha yawqha Jarlif gui nya-awr nae Jarlif siqnya nar, ardanq bae-awr nae arlawq, uqduq tanqnymr bae maqza le nga laer-aq, Jarlif khoer pan-awr nae yawqnan nan-awq Jarlif gui nar jir ni aqduimaf ghaq zalar taef-a. Aqkar sanqbof pawnae siqnya deuq-aq, aqkar sanqbof pawnae gui. Yawqdawq yawq-anr nae siqnya deuq-aq, yawqdawq yawq pawnae hawni gui nya taef-a arlawq. Nymr aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Jarlif gui-awr nae aerma saqlaq nae maeq jeq-aer maqghovshaw nya nya laer noeq nar, aqyuif aqnyir deuq Jarlif gui ngae yawshaq dmq-anr bae pan-awr nae taqgui arlawq. Jarlif teu-aq aerma maqza dzaw deuq-aq tiqpov nav yawdmq navluf maqghovshaw nya. Aerkhawf ni tiqdmq law nar, aqduimaf gui ngae tiqjawr yawf laer ghovshaw lar haw ni jav mae. Yawjeq majeq aer ngae tiqjawr, nymr aqyuif aqnyir Kalizaq deuq Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer Jarlif teunav nav-aer maqza dzaw-awr nae, Jarlif garkawv tafler-awr nae yawkhar maqsiq nya nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr tafler-awr nae guiqlanq dawqkawq laer aer-eu heu oeqdmq gui de. Aqjeq jeq jav nga aernar mar-iq, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf hawr nae Yorhaq-euq sanqbof arlawq, heu oeqdmq lafkhoer-aq, Kalizaq yawqghaq navluf pan-awr nae gui nar ghovshaw nya mae. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler-awr nae boftaq-euq mirnae, khargui-eu tsawrhaq deuq Sanqpaq Miqyaer sheuqghae lafkhoer, Jarlif heu oeqdmq lafkhoer aqzaqzaq laer ghovshaw lar nya mae. Maqngeur nar, tiqghaq law nav gui-awr nae maqghovshaw nya gar dur khawf ni, Jarlif gui-euq baqdanae Sanqpaq Miqyaer, Yawsanr Miqyaer aqduimaf-euq nuima lafkhoer ghaq bifnaeq laf nya-eu mae arlawq. Kar nae garma yawqkanr yawq, heugar internet pawnae gui-eu taef maqngeur, jeq narhaq-eu taef maqngeur, Jarlif gui-eu taef maqngeur, tiqghaq law nar, Sanqpaq Miqyaer-anr bae jaceuq mawf-awr nae uqduq tanqnymr bae maqle nya nar, nawr โทรศัพท์-anr bae YouTube paw toeqdov-awr nae, Kalizaq nae Miqyaer-anr bae jaceuq jaceuq-aer โทรศัพท์ paw loq-anr taq-euq khoer toeqdov-awr nae aqyawfmaf jaceuq gar hawhaw-aer tiqkawv lof-aer jaceuq caw nar jir ni, aqduimaf uqduq tanqnymr bae ler-awr nae, tiqkawv lawr myavpyawq hawmawr hawmawr-aer maqza jaceuq nga laer-aq, tawrlavsaf paw Kalizaq deuq jaceuq gar haw haw-aer, aqduimaf nuima tiqkawv lawr Miqyaer jaceuq khoer jir ni aqduimaf-anr bae ghaq yur-eu tiqkanr par pyeuf-eu mae arlawq. Aqyuif aqnyir yawgaq deuq-anr teumirda nae, Covid narluf-eu garkawv-anr nae maqmir khanq suqsaq-eu mirda nae, aqduimaf-euq saflar paw suqsaq-eu jeq taq pyeuf arlawq. Iqnan nymr nawr nuima suqsaq luf-eu nar, ngaq nae ngaeq-anr taq-euq tersar heu zagaq-awr nae, nawr narhaq luf-eu nar, nymr nae tawrlavsaf yur-awr nae, pan-awr nae, toeqdov-awr nae, guiqlanq dawqkawq nawr narhaq. Toeqdov-awr nae Sanqpaq Miqyaer bae jaceuq gar nawr haw. Maqngeur nar nawq Jarlif anr nar, guinya nar Jarlif pan-awr nae, nawr aryamq kharjav ngae Jarlif gui. Sanqpaq Miqyaer nawq-eu myavnuiv nae maqhaw mawrnya-eu Sanqpaq Miqyaer, nawq-eu saflar-anr bae, nawq-eu nuima-anr bae aqdir-aer toeqciv le-awr nae, nawq nae gar mr taef-a arlawq. Teumirda nae aqduimaf-euq saflar paw ghaq anr-awr nae jawrshar dov-awr nae Miqyaer nae aqmyanluf myantaeq taq-awr nae jawrluf nar, yawdaef daef paw tafler-awr nae aqduimaf ghaq anr mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq ghaq baq luf-eu paq. Aerkhawf Miqyaer-anr bae siqnya-eu Kalizaq deuq-aq, aqduimaf-euq saflar paw garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf yawqjawr yawqnavluf saflar-eu dzardzaq-awr nae, Miqyaer nae aqduimaf tsoftsaf taq nar, mirkhanq garkawv bae suqsaq gar aqduimaf nuima heu daefnya ni Miqyaer aqduimaf-anr bae ghaq binaeq laf-eu mae arlawq. Aqduimaf ghaq anr-eu taf nar ma, aqjeq garkawv gaqlar khawf ni, aqjeq garkawv bae tanqpuq khawf ni, ghaqdoer doer ngae maqaer, nuima noeqshaq ngae maqaer, kar nae ghawqmya jeq garkawv baqdanae aqduimaf nuima cawvluf ngae maqaer, noeq maqdov ngae maqaer, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf nuima-anr bae lavsav naeqlaf mae de. Aqduimaf yawdaef aqjox zadaef la? Aqduimaf laqkhaq aqjox ya caer la? Aqduimaf-euq ghaq aqjox-aer ya zmq la laer Miqyaer aqduimaf-anr bae panmaeq naeqlaf mae. Kar nae khoernav maqtser Miqyaer aqyawf nan aqyawf heulof-aer mirkhanq suqsaq khawf ni, aqduimaf uqshawq baw turlar-awr nae uqcif cif-ir ngae keuvni, aqjox lof-aer daefnya la laer Miqyaer aqduimaf-anr bae zaqsiq nuiganr binaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer haeq laer boftaq-euq mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 lafkhoer boftaq-euq nar, aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq tanqpuq luf-eu heu-aq, aqduimaf ardanq bae ghaq maqngeur-a. Aerkhawf ni shaq-eu zanq-eu heu, arhu arnan maqaer, iqnan maqaer, yawqghaq yawqjir ni tanqpuq luf-eu mae. Aerkhawf shaq-eu zanq-eu jeq tanqpuq luf ngae tiqjawr, aqduimaf maqdaq maqor coer gar keuvni Sanqpaq Miqyaer maqbi tanqpuq naeqlaf-a. Khoernav maqtser, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae shaq-eu zanq-eu jeq-aer bae tiqkhaeq bi tanqpuq taf nar, aqduimaf-anr gaq-eu Miqyaer aqyawf garma aqduimaf-anr bae shardanr naeqlaf-eu mae, pannaeq laf-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir yawgaq deuq-anr teumirda nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf shaq-eu zanq-eu garkawv heu maqshir tiqzir heulof-aer yashaq yazanq-eu maqngeur-a. Tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer aqduimaf yashaq nga laer-aq, Miqyaer-euq aryamq tsaqlar nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae garma pandanr naeqlaf mae arlawq. Aqduimaf shaq-eu zanq heu dawqtawvluf buq-ir jir-awr nae, arhu arnan yawdaef daef-eu khoer daefnya-euq jeq-aer aqduimaf tiqpov par daefnya siq. Teumirda nae heu-aq, tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer taef-aq, aqduimaf nuima aqjox-aer or coer daq coer gar lawqhaw gar dur taef mae arlawq. Teumirda nae nawq-euq saflar Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ghaq anr nar, nawq-euq nuima laqkhaq caer nar, aqyawf nan aqyawf aqjeq-eu lafkhoer za tanqpuq khawf ni, nawr daefdzeur nyani Miqyaer nawq-anr bae sheuqghae naeqlaf mae. Kar nar iqnymr aryaq lafkhoer heulof-aer garkawv baqdanae suqsaq luf mirda nae, arhu arnan nargawr maqdov lar-eu minav-aer ma gar mr jeq-aer iqnan gar maqmr nya arlawq. Teumirda nae aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq gar maqjav, pyur anrlar khaeq maqjav gar nae dov-ir khaeq jav-eu mirda nae noeqshaq luf khawf ni jawr-eu paq. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq teumirda nae ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Aqduimaf pyurshuir garkawv-anr tafler-awr nae dzoeqdzaq mr jir ni zasiq nya mae arlawq. Jawrshar dov-awr nae garkawv maqjav ngae-aq, mrdzaq khawqdawr jav-awr nae pyurshuir myawqganq pov-eu garma jir ni danrluf mirda nae, pyur uicuiv zmqdov-awq ni teunav nar-aer aqduimaf-euq zawqjir lafkhoer maqdeuq lar arlawq. Aqjeq mirnae nar pyur pov-ir nya mirnae nae zmqdov jeq. Aerkhawf nymr aryaq lafkhoer-aq, pov-eu yawshaq zmqdov-aq yawawq yawqnan-euq nar khar zmq jeq-aer ya zmq mirda nae aqduimaf aqjox janr nmr nae, aqyuif aqnyir bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arhu arnan aqduimaf garkawv maqjav ni, Mirkhanq maqsuf sanqni pyur zmq jaev-aer garkawv javlar ngae-a tiqpov nar, pyur zmq gar jir ni aqduimaf dzoeqdzaq za mr mae arlawq, bawqtov zatov-a. Tiqjeq lawr nar, aqduimaf maqzmq paq-aer nar jir ni, nymr aryaq lafkhoer-aq maqzmq ni zadzanq taeq mae. Yawjeq majeq ja ngae tiqjawr, arhu arnaq gar mr jav mirda nae pyur pov yaw awq mirda nae, aqjox lawr zmq-awq ni pyur pov-ir nya mae laer nuima noeq mirda nae aqduimaf zmq-awq ni tiqjeq maqngeur-a. Aerkhawf ni iqnan-aq arma pyur pov yawshaq mirda nae maqzmq paq-aer jaeq-aq aqduimaf maqza zmq-a. Yawjeq majeq ja ngae tiqjawr khoerngae-aq, mur kaqtar lawqmuir dzaq-eu maqaer, shaqjir-awq muir ba dzaq maqaer teunar nar aqduimaf maqnoeq shaq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, arma pyur pov nya-eu mirda nae aqmyan janrdzaq aqmyan mrdzaq hawq ni aqduimaf pyeuf-anr nya ma noeq mirnae nuima maqnoeq shaq-a. Aerkhawf iqnan lafkhoer-aq heulof-aer garkawv tafler-awr nae ghaenya nar teunav nar-aer maqdzaq hawq ni aqduimaf nuima lafkhoer teunav nar noeqshaq lar jeq maqjav. Teumirda nae mur kaqtar maqdzaq mirda nae aqduimaf-euq nuima lafkhoer aer ma, noeqshaq nya nargawr dovlar nya laer maqbaw-a. Aerkhawf ni, mur kaqtar dzaq-eu, shaqjir ba dzaq-eu, kaqmur lawqmuir zeur dzaq-eu, ardzaeq zeur ghaq dzeur dawqdae lawqmuir gha teu ardzaeq gha dzeur nar, nymr-aq pyur pov aryamq teunav nar-aer maqawq-eu mirda nae, aqduimaf maqzmq paq-aer jeq bae ardzer zmq nar zawqjir lafkhoer shaqlar-eu garma jir jav mae arlawq. Teumirda nae nymr aryaq lafkhoer ghaenya nar, pyur arma aqjox janr nae lavsav nya paq nga laer lavsav-awr nae, maqdzaq paq-aer jeq maqza dzaq, maqir paq-aer jeq-aq maqza ir, kar nae maqjanr paq-aer jeq-aq maqza janr, maqzmq paq-aer jeq-aq maqza zmq nga laer aqduimaf siqnya. Aqduimaf heulof-aer lavsav nya-eu taf nar, aqduimaf-euq pyur zmq garkawv tafler nae jir ni, uicuiv shaqlar nga laer-aq, ardzaeq shaqdzeur ni maqjav arlawq. Maqngeur nar, yawshar ngae zmq jeq-aer yawshaq ngae jir ni khoerlof zmq nar, shar ngae-aq yawshaq nga laer garma pov nya mirda nae yawdaef daef nya. Aerkhawf shaq ngae-aq maqzmq shaq nya-euq nar tiqpov nav par shaq gar par shaq khar lef mirda nae, aqduimaf nuima lafkhoer jawrshar maqdov-a. Aqduimaf nuinoeq lafkhoer haeq ghawqmya jeq noeqshaq jeq dovlar. Kar nae noeqshaq jeq dovlar mirda nae zawqjir lafkhoer miqya zozaq hawq ni cae dzaq paq-aer ghae, aqma aqda zaq jir ni cae dzaq paq-aer ghae. Teumirda nae garkawv heulof ghae ngae-aq pyur aqjox janr nae lavsav paq nga, aqjox janr nae zmq-awr nae zawqjir lafkhoer ardzaeq maqbi shaqdzeur paq nga laer, aqyuif aqnyir jir ni yashar noeq mae arlawq. Kar nae khoernav maqtser aqyuif aqnyir ghoergaq deuq-anr bae ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a arlawq. Nymr aryaq lafkhoer tiq ghaq law nav arma mirtsaq jav-awr nae, sanqlanq ghawqdar kanya nar arma, hawqpaf ghawqnyoer kanya nar jir ni arma, aqcawq-anr taef maqzeur dzaq ni arma, yawqha yawqha ghawqpaf ghawqnyoer aqjox kanya paq nga laer ka nar jir ni, aqduimaf pyur bae teunav nav-aer maqdeuq lar ni hawq ni lavsav nya-eu tiqjeq pyeuf mae. Kar nae tiq ghaq law nav beu-eq, zaciv cu, aqzaf cu laer ghawqmya jeq nuinoeq jav ngar hawr lawq. Teumirda nae aqduimaf heulof-aer ardanq bae-awr nae arma bala ghawqmya siq par za shaq-eu paq, arkhof nae awq ya shaq-eu paq, aqduimaf cu dan mae. Khoerlof cu-awr nae, shaqjir dzaq mawf nar shaqjir aqduimaf jav, ghawqnyoer dzaq mawf nar ghawqnyoer aqduimaf kanya-eu mirda nae, heulof-aer lavdov laf nar jir ni, aqduimaf pyur zmq teunav nar maqloq mirda nae, aqduimaf pyur pov teunav nar maqpov nya khawf ni yawdaef daef nya siq arlawq. Kar nae jawr nya siq. Dzaq-eu dawrjeq jav nar jir ni yawdaef daef nya beu-awr nae, maeqtsoeq teunav nar maqmuiq hawq ni, kar nae lawkeu yawshuif zeur laer teunav nar maqloq nga teu nymr arlawq. Haeq teumirnae dzaq-eu dawrjeq juq-eu lavsav nya-awr nae, aryaer huiqdzaeq jawq-eu lavsav nar, yawqha geufmawf-eu jeq nuideuq beu-eq nyiq shawr arpaeq nargawr byov-ir nar beu-eq arlawq lawr pov-ir taef lawr. Aqyuif aqnyir heulof janrnya nar jir ni nawmaf heulof mirkhanq smq saq nga laer yawdaef daef nya mae arlawq. Kar nae khoernav maqtser, arsaq saq-aer kawv lawnmr-aq haeq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nymr-aq COVID nargawr nar-eu mirda nae, aqcawq kaq-awq lawqmuir-aer ma tsawrhaqzaq-anr bae tsafgaq dzawrgaq-eu jeq ghawqmya jeq dov ngar haw lawq, ghawqmya pyawq-awr nae, aqduimaf tov gar narhaq ngae tiqjawr tiqpov law nar, aqduimaf-euq jawrduq jawrzar lafkhoer nargawr jeq maqkeuv lar khawf ni, aerkhawf ni nuinoeq heu hawr, nargawr aqduimaf-euq dawqpae jav-eu jeq-aer suqsaq lar lawq. Teumirda nae aqyuif aqnyir deuq heulof ghae-eu aryamq lafkhoer yawdaef daefluf ngae tiqjawr, kaq-awq lawqmuir aqcawq dawqtsaf dawqdzawr garkawv tafler-awr nae narhaq ngae tiqjawr, yawmuir paq-aer nuima taedawq nar saqtif laer nga. Nuima nyaeftaeq-eu jeq maqngeur nar, yawqha yawqha aer ma sharnoeq sharsawr nya-eu nuima yawmuir paq-aer anr-awr nae za narhaq nga arlawq. Aqduimaf narhaq ngae tiqjawr, nargawr garkawv khoer aqduimaf-anr nae ghawqmanrni kaq gar jav-eu garkawv-anr bae narhaq nar, yawqha-euq dawqpae larkeuv taq-euq jeq-aer nuima taqsuq saq. Narhaq-eu khoer-aq, zaqsiq nuiganr anrni mirkhanq-anr bae caw tae mirni, khoerlof-aer narhaq geuf gharduq narhaq nar ghaq. Maqngeur nar khoergar nargawr heulof nar nga, tsawrhaqzaq heumya ghaq nar nga, tsawrhaqzaq heumya ghaq shir nga. Heulof-aer garkawv tae narhaq narhaq-aer yawqha dawqpae jav-eu jeq tae narhaq nar, garkawv maqkeuv lar khawf ni, keuvlar-euq jeq dur-a lawq, nuima suqsaq lar. Jawr-eu maqbyawq-a, laqkhaq maqcaer-a. Kar nae yawqjawr nav huiqdui dui lawnmr nuima guv-awr lawq, aqduimaf nuima gur nuima-anr nar, tiqpov law nar, COVID garkawv nae nargawr maqnar lar hawq ni arpyaq pyaqlar-awr nae, uqduq nar-eu mirda nae, narlar-eu mirda nae, jawrsar maqdov ni pyeuflar. Kar nae tsawrhaqzaq taq gur nuima-anr nar, aqgeujeq baqdanae jawrsar maqdov lar hawq ni khoerjeq baqdanae pyeuf mae laer nuinoeq-anr nga. Hae arsaq saq ngae tiqjawr-aq, aqduimaf lafkhoer-aer ma, COVID maqnar hawq yawqjeq-awr nargawr nae-aer ma, ciqtanq ciqtuv taq-awr nae, aqduimaf laqkhaq maqcaer ni yawdaef daef-eu mirda nae, teumirnae yawdaef daef-eu maqbyawq-a. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq teumirda nae, gur jeq-a za guv-aq. Aerkhawf gur jeq maqkeuv lar-eu gar yan nar ghaq taqguv. Nuima lafkhoer yawmuir paq-aer yawsar sar laer, Aqda Miqyaer bae guiqlanq shar shar-aer laqkhaq caer caer-aer, yawqha zawqjir lafkhoer nae tiqkawv lof-aer dawq ngaeq ngaeq caw ngaeq caw-aer laqkhaq caer caer jawr-eu teu-aq, aqjeq mirnae aernar, nawr maqyanr ni yawqgar yawq nargawr yurlaq-ir-eu maqngeur nar, nargawr nawr jawrgar lar-awr nae, nawq-anr bae maqbif naeq lar-a lawq. Hae teumirda nae ardzaeq taqguv dzeur. Kar nae aqduimaf Kalizaq mirda nae, aqduimaf yawmuir paq-aer yanr nae daef-awr nae, Miqyaer nae tsoftsaf taq-awr nae uqshoe ardanq bae ngae, aer-eu jeq-aer yawdaef daef nar, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf bae urkaq urlanr-awr nae, nargawr jeq nae bidzeur-ir mae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-or, teumirda nae nargawr baqdanae mirkhanq suqsaq nga laer-aq, nawq-eu nuima taq suqsaq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nawq nae jawrluf-aq, Miqyaer nawq-anr bae zaqsiq nuiganr bifluf mae. Kar nae khoernav maqtser, Miqyaer nawq-anr bae aer ma, aqjox yawdaef yadaef nga laer aqyawf nan aqyawf nawq-anr bae maeqnaeq laf nya mae. Kar nae khoernav maqtser nawr laqkhaq caer taf nar, laqkhaq caer jeq-aq, muiqdui dui-anr jav ghaq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae lawq. Teumirda nae, aqduimaf ghawrmawr mawrdo nar-eu gawr jeq maqanr taf nar, laqkhaq caer mirda nae aqgeujeq nargawr ni aqduimaf ghaqler jir-awr nae, arsaq saq ngae tiqjawr-aq, nargawr garkawv suqsaq nga laer-aq, nawq-eu ngaq-eu daefzir maqsuqsaq nar, aqduimaf heugar heu aryamq lafkhoer nae dzeur-ir-awr nae tiqnan Miqyaer baqdanae aqduimaf buq-ir law-ir nya-eu ma. Miqyaer baqdanae aqduimaf yawdaef daef nya-eu ma laer tiqnan uqduq tanqnymr le-awr nae, aqyuif aqnyir nae maeq-eu saqlaq nae tiqkawv lof dzoer nae ya ceuq ngae tiqjawr, maqaer nya paq ghae sarkir, maqnoeqkeuv paq ghae sarkir ghawqmya jeq ngaeqdov ngaeqdov-aer Miqyaer bae jaceuq-eu aryamq arlawr tiqnan javlar mae. Teumirnae aryamq khoeryamq maqkeuv lar minav-aer, aqyuif aqnyir yawqha daefzir yawqha yawmuir paq-aer ngaeqghae bosav-awr nae Miqyaer bae ghoe-awr, yawqha yawqha yawmuir par bosav-awr, aqyuif aqnyir nae tiqkawv lof-aer laqkhaq caer caer yanr yanr yawdaef daef nar, garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof buq-ir nya mae. Teumirda nae, taq mirkhanq jawr deuq maqaer, Lav mirkhanq jawr deuq maqaer, Manq mirkhanq bae jawr deuq maqaer, Laqbuiq mirkhanq jawr deuq maqaer, yawqghaq nav khoertav Miqyaer nawq nae jawrluf-awr nae nawq-anr bae bosav luf mae. Maqguv ni yanr nae Miqyaer bae ghoe ghoe-aer yawdaef daef-awq. Heugar garkawv tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer buq-ir law-ir nyani, nuima tiqkawv lof-aer laeqhmq laejae-awr nae, ghaq bif bif-aer tiqkawv lof-aer garkawv kawv-anr bae dzeur taef-a lawq. Miqyaer bosav luf-ur. Yawqha navluf bae Miqyaer sheuqghae mae de. Arlawq, guiqlanq huiqma arlawq.